sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya bái bein, gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miya gom asó. Miya onor bái Abdul Hai, aijja DVR News or torfóttu onor muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 6 tarík February 2026, aijjar hóbor óilde Bangladecor Chittagong mari joint operation goijjé dé héçe kessú Rohingya ókkol dóijje dé iín odda Bhashan Charor report ore Fortified Rights or torfóttun bair goijjé dé iín, Mog bagir torfóttun Rohingya ókkol bolazuri dóri loi giyé dé iínor babote edda ICJ r mamilare Hindu ókkolor torfóttun furafuri support goró buli hoiyóre elan goijjé dé iínor babote hoiyum buli acá gorí. Foila sátot mari ziín niki Rohingya ókkol Bangladecor mari genocide ottún basiyóre honó dhilla toitta sára loi dé hítara kessú kessú yó opportunity re tuaibólla buliyóre endilla nizor identity re luaibólla kessú yó kemor zindigi mari bordac nogoríyum en hoi kessú Bangladecor endilla zoli zaga ókkolor mari yáto town or mari yáto Chittagong or mari endilla zaiyóre bocaboci gorédde yiánore dahá zar, kessúye zali ID card ókkol banaiyé, ar kessúye endilla Bangladecor nationality thiañ diyóre loiyóre, endilla Bangladeci boniyóre Rohingya no kuwalaiyóre endilla gorí tákedde endilla yó dahá zar. Há, inor information ókkol din Bangladecor hókumotor zimmadar ókkol asé, itarattún furafuri detail or sáte asé, yiánolla buliyóre endilla tarar torfóttun uggwá joint operation ziyán niki Chittagongor Duhazari buli hoiyóre zaga asé, yiánor mari operation goijjé dé héçe 343 zon foijjonto Rohingya dóijje, ziínore wafes kemor mari durai diyó hoódde yiánor yó zana giyé. Ar ziyán niki Chandanice police station asé, ibar chief Muhammad Ilyas Khan hoódde ibar torfóttun media ókkolore goto hailla hoiyé dé, goto hailla ziín Duhazari bridge asé dé híyanot, yáni tarar héçe locally hoódde digire Burma Colony buli hoiyóre zaga asé, ziyánor mari Rohingya dó oinno becabecí zaga ókkolottún aiyóre toitta héçe baca bañdiyóre táke, en hoiyóre hoiyé. Ar héçe bútore ziín tarare dóri felaiyé dé héttun 168 zon foijjonto beçain, 77 zon beçiyain, 94 zon gura fuain buli hoiyóre fulicor report or mari hoiyé. Ar endilla goto raitta zibá niki joint operation goijjé híbar mari Bangladecor army, BGB, fulic, ufozilar ziín niki administration or zimmadar ókkol asé, itara mili zuliyóre operation ibare goijjé. Becabecí endilla local ókkol baade endilla oinno zagattún aiyóre tákedde manúic ókkol dóijje, kintu hítarare ID card verification gorónor baade eri diyóre 343 zon foijjonto Rohingya dé híyan sobut óiye dé hítarare ehón toitta Ukiyar kemor mari foóñsai diyé, en hoiyóre fulicor torfóttun hoiyé. Aró tarar torfóttun hoódde operation ibá búdor agottún law and order ore mozbut rakíbolla, ar ziín niki narcotic yáni nicár tablet ókkol ikká uikká supply gorédde iínore rukíbar election or time or uggwá security reason loiyóre añárar torfóttun operation iínore goijjí, en hoiyóre fulicor torfóttun hoiyé dé yiánor yó zana giyé. Ehá, ziín Rohingya ókkol asé, ítara kessú kessú Hasinar time or mari Bhashan Charor mari loi giyé goi, ar loi giyé dé héçe e Rohingya híinore ziyólor kedir dóil goríyóre bon gorí aijjé Bangladecor hókumote, en hoiyóre ziín Fortified Rights asé, ibar torfóttun goto hailla uggwá noiya report Rohingya koumor babote bair goijjé dé ettún zana giyé. Bangladecor hókumotor torfóttun ziyán niki Bhashan Char diya asé, yiánor mari Rohingya ókkolore endilla din Rohingya genocide ottún basiyóre basi ziyata zane asé dé hítarare Bangladecor mari toitta tákileyó hítarare bekanuni endilla bon goríyóre Bhashan Charor mari raikké azadir sáte tarare lorasora goittó noder. Ar Fortified Rights or torfóttun 100 foijjonto Rohingyattún interview ókkol loiyóre report ibáre endilla bair goijjé, ziínor report mutabek bolazuri kanunor baáre bon gorí aijjé dé, en hoiyóre yó hoiyé. Zibá niki Fortified Rights or chief zimmadar asé dé John Quinlan hoóde ibár torfóttun hoóde Rohingyar din asé hítara edíkka eró refugee bonon. Híyan ekkóda hosúri no, híyan nizor baiccé dé no, híyan mojburi refugee bona foijjé dé. Yíanolla Bhashan Char mazé ziín niki function ókkol asé, iín gulami hamot dóil mikkama óiye, ar iín hono kanuniyó nolo, ar insaniyotor bútoreyó luwa noza, eén hoiyóre John Quinlan or torfóttun hoiyé, ar Fortified Rights or torfóttun Bangladecór hókumot zibá noiya aibóu dé asé, ibáre dorhás gorédde, dectiyar mazé zibá parliament or bút óibou, ibáttun zitiyóre faibóu dé hókumot ibáye ziyán Bhashan Char asé, yíanoré furafur gorí, sáf gorí, hámicalla bon gorí felaibólla, ar Rohingyar din niki endilla gulami ziyólor kedir dóil gorí raké dé iínoré báñgi, baade tarár refugee freedom ziín niki asé lorasora iínoré guarantee diya foribóu, ar lorasora goríbolla ejazot diya foribóu, tará yó insán, insán hoóde íbattún izzot lage, ziyata táibar furafur hók asé dé yíanoré insaniyotor hátire diya foribóu, eén hoiyóre Fortified Rights or torfóttun Bangladecór hókumotoré dorhás goijjé dé yíanor yó zana giyé. Ziín niki ehón Rohingya baki Arkanor bútore asé, itarár yó nizor gulamor dóilla estemal goríbolla, Mog baigir bútore golaiyóre tarár gulami gorá baibolla buliyóre endilla Rohingya ókkolóre bolazuri farattún aiyaiyóre dóri lizar. Yíantu report zibá niki asé, híbar report mutabek tinnán fara, ziín Kajjepe, Baguna, Meona, e tiníyan fara óilde Butidongor, yíanottún 20 zon foijjonto Rohingyare Februarir 4 tarikka Mog bagi ókkol, becá-becí fous ókkol átiyar loi aiyóre dóri loigiyói hoódde, yíanor yó hóbor faa giyé. Meona farar ziyán niki mazor fara asé, yíanottún fañs zon, iínor nam óilde ekzonor nam Faruk, bafor nam Ali Huson, dusra nombor ódode Faruk, bafor nam Ledu Ahmod, kaak dui lomboror nam Hamfuru buli hoóre hoó za, baade tin lomboror mazé Abdul Amin, bafor nam Cúna Miya, sair lomboror mazé Hedayetullah, bafor nam Muhammod Ali, fañs lomboror mazé Solim, bafor nam Abdul Korim. Ódode Miyonar ziyán niki Daliyafara asé, yíanottún fañs zon dóri loigiyói, iín óilde Lalaiya, bafor nam Muhammod Nur, baade Azimullah, bafor nam Nur Muhammod, tin lomboror mazé Mubarek, sair lomboror mazé Abdul Hashim, fañs lomboror mazé Hamid, Hamid Salam, bafor nam endilla nozane buli hoiyóre report zane. Ódode Kejjepettúno fañs zon loigiyé ar Baggunattúno fañs zon loigiyé, kulahale 20 zon foijjonto Mog bagiye agottún farathiyare gír diyé, honíkka niyóri no fare fán, baade endilla gór gór góli góli tará ziín niki list ókkol loiyé, iín mutabek dóriyóre loigiyé goi. Kiyólla yar age ziín Mog bagi ókkol asé, ítara tuáñra moncá mutabek aiyóre Mog bagir mazé góli loi gólogoi. Ek farattún yekua mutabek endilla 50 zon diya foribó, héçe 30 zon morotfuain óile 20 zon maiyafuain ówa foribó, endilla hoi hoi ziín niki hoiyé, asódi norom torikale mage di, ammár nozor dói dói gile añára bolazuri aiyóre dóri mondur dóilla lizaiyum boi, eén hoiyóre hoiyé de yíanoré Mog bagiye sóiyi practically gorér, ar Rohingya ókkol endilla sur goríyore dáibolla saádde itaráre yó dóri dóri lizar goi, ar maiyafuain ziín dóri lizar goi, híin hoçé lizar goi, yíanor dó hóbor no táker buli hoiyóre yó endilla Rohingya ókkol ziín niki Arkanor bútore asé, itarár torfóttun hoór. Há, endilla ziín Mog bagi asé, taráttun mone hoóde héndilla goríyore Rohingya koumoré dóri dóriyore kidnap gorí lizar goi, ar hítarare military training der buli hoi liza de bos. Ítara hoçé asé, ar ítara ziyata asé né nai, yíanoré hoi no fare. Ar maiyafuain ziín asé, iínoré endilla tarár beçiyain dóil goríyore estemal gorédde iínor mazé Rohingya koumottún yían ekkán gairot gorónnan becá beci zoruri. Ehón Rohingya koume gairot goríbolla thaim no far, ek báiye loi ek báiye fózzat goríyore endilla oran ói zargói de yíanor yó dahá zar. Ar endilla oinno mikká zaile yó tará endilla cánti no far, kiyólla nizor zominor mazé zeto foijjonto cánti no táibo, góror mazé cánti no táke dóite gile baáre honó tommar manúic íbattún cánti no táke. Yíanolla agottún gór thík gorónnan becá bicí zoruri de, yíanoré dahá za. ICJ court or mazé Rohingya koumor uore Bormar military ye ze niki genocide goijjé mogodda military mili, inor case ore ICJ mazé soledde inor babote endilla de niki Hindu community Bormar mazé asé de itarar nozoriyare duniyar muntu elan goijjé de yíanor yó dahá giyé. Tarar statement or mazé hoódde añára de niki Bormar mazé asé de Hindu dormo mani de itara toloiyar time or mazé zibá uggúa niki organization añárar torfóttun banaiyé, íba Myanmar Hindu Damaga zibá niki asé, íbar torfóttun Bormar bútore endilla zedún niki táke de, dormo mane de, ar zatiyoti beggín asé de, itara ekku fúañti milizuli cántir saáte sóiyi insaf faibálla buliyóre beggíne milizuli ham goríyum de híanore añára biccác gorí, kobul gorí, ar zulum ottasari ókkol moncár baáre gorédde iín hás goríyore military loiyóre taalukat asé de ze dec óbo goi, ze organization óbo goi, ze manúic óbo goi, añára híinore ulda así ar condemn gorí, ar híinore añára beggúnore zanai dito sai. ICJ court or mazé ziín Bormar hélaf case saik gorír, iín or mazé zentará zimmadar asé, endilla criminal ókkol asé de hítara ar insaniyotor hélaf zulum ottasari ókkol goijjé de ziín zimmadar asé, itarare sóiyi torika mutabek sóiyi insaf, sóiyi bisar goríbolla buliyóre añárar torfóttun furafur support gorí, ar sóiyi insaf zettún foijjonto Bormar mazé no, héttún foijjonto sóiyi cánti faibo de hían añára no dekír, eén hoiyóre yó hoiyé. Ar ziín niki Bormar bekanuni public ókkolor uore kotole am goijjé ar zulum ottasari ókkol lagatar gorát asé, ar zedún niki átiyar dóijje de party ókkol endilla zulum ottasari mazé sáñti der ar hissadari loiyé, iín beggúnore añára kengua gorí, hás goríyore zendilla dormo mutabek nosiyot goijjé de héndilla honó uggúa janola cisore janor hótora ede héndilla ham ókkol beggúnore añára ulda gorí. Honó uggúa janor uore mosibot, nuksani foóñson yián dormoye ulda hoiyé de yíanolla añára yó híanor uzu así, yíanolla ICJ court or ziín niki fáisala óibo, ibá mutabek zentará zulum ottasarir zimmadar asé, iín endilla de dur goijjé hé duror sáza fade yíanor mazé modot goríbolla buliyóre, hás goríyore court or fúañti añára lagiyóre así, court ore support gorí. Ar ze organization, ze manúic óbo goi zulum gorédde military re bol doiya, yáto support goróiya, yáto milizuli goróiya zedún niki asé, itarare añára juab dito saidde, itarare sáza donor mazé añára toiyar así, ar cántir dá sóiyi insafore borbad dibolla buliyóre military ye gorédde híanolla buliyóre añára Hindu Damaga asé de iíne beggúne mozbutir sáte tarare condemn gorí, muzammot gorí buli hoiyóre hoiyé, ar sóiyi insafor uzu sóiyi torika loiyóre sóiyi time or mazé faibolla añára dua gorír, eén hoiyóre Hindu Damaga asé de itarar torfóttun hoiyé. Héçe military council e becá bicí Hindu ókkol estemal goríyore Rohingya ókkolor uore hosúri dibolla ICJ court or mazé bout dhilla nathok ókkol goijjé. Fúañti fúañti Arkanor din Mongdor uttor dháke Hindu ókkol maijjé dé eén hoóiyoré, Ruáingga ókkolé nizor fara nize furai diyoré giyé goi dé eén hoóiyoré, Hindu ókkolóre nummal matát diya di, tikka matát diya di, endilla Ruáinggar gór ókkolóre furai diya dedde, endilla nathokor vidiyo, fothó ókkol sáf goríyoré, zibá niki BBC News asé, ibár torfóttun bair goijjé, kintu Bormáye híinoré endilla Ruáingga ókkolé nizor gór, nizor bari, nize baze furai di Bangladecór mazé háiddor ókkol háibolla dár goijjé, endilla ói duniyar muúntu daháibolla kucíc goijjé dé íinoré. Duniyar din special media ókkol, reporter ókkol, investigation journalist ziín asé, ítarar torfóttun sáf sutura goríyoré duniyar muúntu daháiye. Ar Bormár militariye tará goijjé dé crime híinor sóbut fottor furafur Duniyar torfóttun dola goijjé ar sáza dibolla toiyari gorédde, héçe Bormaye basibólla honókkada sóiyi sóbut kanune luwa zade endilla gorí nofaré de yíanolla tarár torfóttun hár ekkadaré inkar gorát táikke, ar iín añára noó, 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 noó gorát táikke de yíanor yó dahá za. Ehá duniyar torfóttun insaf goilleyó Ruáingga koumor uore de niki zulúm ottasari óiye iínor insaf faileyó, muúntu Ruáingga ókkol izzotor sáte, mozbutir sáte, hímmotor sáte deri foijjonto tifi aá foredde óite gile Ruáingga koumor de niki basic right asé, iínore Bormar hókumotottun diya foribó, ar híinore sóoliyóre rakíte Ruáingga koumottú yó hókumotor mazé pawen zetodin no, etodin foijjonto endilla Ruáingga koumottún nizor zatire, nizor farare hefazot goríbolla furafur fos mozbuti tágonnan beca beci zoruri de yíanolla, ar uggwá Ruáinggar nojuwan ókkolottú toiyari gorónnan beca beci zoruri de yíanore diyanot rakíyore onora goríba buli aca gorí. Añára Ruáinggar hóbor gán saiyó de yíanolla buliyóre beca beci cúkuriya. Lagatar muúntu saité mone hoó de gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaité mone hoó de gile share goríba buli aca gorí. Aijjar hóbor de eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.